Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa klik tombol subscribe. Dan gak ada ruginya Anda klik tombol subscribe. Ingat, subscribe itu gratis. Gaskan! Pih, dadi kéto kelejanin pén apa? Pih. Eh, Ngah. Tulungin mai alu, apa tulungin ngarit alu. Né mara anak cerik adané, pih. Cek. Pih, bongol sajan anak cerik to. Eh, Ngah, mai alu, Ngah. Cek bongol sajan. Aduh. Eh, tulungin alu bapa ngarit. Ada kéngkang né. Tulungin alu bapa ngarit, pén apa dan tunyan cijeg. Aro, mesti nulungin bapa ngarit, bin naon kena. Né nas pedag né. Eh, bin pidan bapa mati to, ninggilang ci. To yang di bapa mati né ci mara ci nyodang né melah-melah ci. Mara ci kangen jak bapa. Jani apa ci kitang? Jani né ci harus kéné jak bapa noh. Né mara nak cerik adané sing bisa kéné jak. Sing nawang nu mabar né seru. Pi, ci pén apa dan ci uling tunyan noh? Sing tan nulungin keluarga ci. Ci kéngkét cerik né nah. Eh, ci pén apa kén ci kan kang pipis apa né ah? Makané jani tulungin alu bapa. Ci pén apa dan semengan ci kada besah matan ci né.